¿Tiras el agua de enjuague de la lavadora? Estás desperdiciando decenas de litros de agua. 228 de 365 cosas que he aprendido de la vida adulta. El agua del último ciclo de la lavadora sale prácticamente limpia, así que a esta le puedes dar muchos usos. Con esta puedes lavar el trapeador, jergas o tapetes. De igual forma, esta agua es una excelente opción para trapear, lavar el patio o utilizarla para las descargas del baño. Y si utilizas jabón biodegradable, también la puedes utilizar para regar tus plantas. Para evitar criaderos de mosquitos o que el agua se contamine, siempre conserva la tapada. Like y follow para más tips de señora joven.